Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed. For this is the day of لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله، عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله، عليه صلاة الله. Children are wearing new clothes, bright colors fill the streets. Their faces full of laughter, their pockets full of sweets. Akona tai Islamia nas baba yewele lakini ligo darsa ya tu fi qissati Nabi Ibrahim. Kenana Ibrahim okan endis Adam mababato babato kan mushrik kan ukishirikisha Rabbana, lakini Ibrahim ogonus mababato ma hishma o ikalam no haqi lakini fisikata hishma, lakini nare na magi hishma badu le sur nafi boyi ma amri ta Rabbana, nafi boyi ma sunna ta Nabi. Unabi Ibrahim fi ma fadla nenna ya Nabi kelem kan nagiseli no kena seli na Ibrahim nagiseli kefe Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibrahim huwa sammakum almuslimin. Ibrahim yawedina na asmata Islam nare nagikumbuka Ibrahim huwa sammakum almuslimin wala huwa ya alladina islamia de fadla al Ibrahim wadinna darsa al nagiligo fi qissata Ibrahim. Ibrahim kanedis Adam mababato kana sadana anedis Adam mababatai kita sadita tendis Adam mababataki kena sadina nendis Adam nagiso hishma na nas babatenna manas mamatenna makubarin tenna. Ibrahim kan giso hishma na kubarin tenna ogasa dumu ma hikma lima ta'budu ma la yubsir dena kungabudu aja al magaina aja al bagasma yena kungabudu lakin ma hikma ma adab ma hishma de darsa nagiligo fi qissat Nabi Ibrahim alayhi salam. Darsa nagiligo Ibrahim babato turujuo shorta kalimatu la ilaha illa Allah, kalimatu la ilaha illa Allah, lakini ayana lendis nagi kafu badum azol kan so ajal batal na magi kelem nowo badal kenna kelem nowo aje de batal na ya garja zidu no guwa na ya garja zidu no guwa nagi kosa hishma fi badum na magi hishma badum. Qissata Nabi Ibrahim gori nenna hishma kenna hishma badum kenna makafu badum azol kan so aja batal kelem no de batal. La takhafu fillahi lawmata la'im, matakafu lawama tazol yoyote fi kalam ta Rabbana, kalam ta Rabbana fok ta kila kalam ta zol u kalam ta Rabbana fok ta rasta kila zol matakafu, lakin ayana lafimo nagikafu badu tagikafu bishitimita tagikafu bonusita bata matakafu ne bishitimuo dulugo malage osimso dawa omase lakini na narena gikafu badum unamagi hishma badum fi tofauti ta hishma badum makafu badum narena gikafu badum de qissa nagiligona Nabi Ibrahim ay Nabi Ibrahim wonus mababato ma adab ma hishma babato turujuo oshitim babato wagem qala sa'astaghfiru laka rabbi, sa'astaghfiru laka rabbi. Ibrahim kalam amba asaduna na msamaha fi niyabataki na Rabbana tai sa'astaghfiru laka rabbi amba asadu msamaha na Rabbana tai kesameta taturu jana shoran kelim neta haqi nare nasbabata nagiso ushirikina na kelim nomon de ushirikina wala gaskut nas mamate nagiso ushirikina nagikelem nomon nagaskut. Nas baba alin kaman gue dina zabelu na gurua bada ishai na gurua lena magi kele biyala na gaskut le buras nabi kun mas'ulin gidam rabbana ushirikina. Nabi Ibrahim kan gabu su shirikina le nare na magabu su shirikina na anasenna nagi kafu badum na magi hishma badum de qissa de darsa nagi ligo fi qissata Nabi Ibrahim darsa tan nagi ligo kefen Ibrahim kon ma hishma na babato aina nyerkuto asli to kun kefen wabasharnahu bi ghulamin halim wabasharnahu bi ghulamin halim. Ibrahim baada al oso da'wa na babato jado finara ulan Rabbana kem ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Rabbana kem nar kun bari ma salama na munu na Ibrahim. Aina asli seme gitala fa asli seme Ibrahim asadu nyerku seme Ibrahim asadu nyerku seme wabasharnahu bi ghulamin halim. Unawedeno khabar al seme manyerku al bari narena gasa guyala na magasa guyala na guwele detu yatagena yalwele mayalbana mafish mana anas kubar mafish mana yala lagi gen sambala. Aina Ibrahim wasa duna rabbana oso okun ma adam na babato rabbana jibno nyerku alseme na dio kelem na nyerkuto anteli mangida beta nyerku kelem sunde de kalamata kumtazama okelem zede omakelem zede de kalamata kumtawaze tala yini makalamata kumtawaze nyerku kelem sun ya abatif alma tu'mar ya abatif alma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Nyerku kelem sun ya abati if alma tu'mar babata iso ajal amrisheta marabana satajiduni tabiligana insha Allah ma qudrata rabbana min as-sabirin mi anasa giso subra nare yala tanagi kelem naze nare nagi nyos nagi so hishma na babatena kan so makosa kelem no lakini ma hishma ma adab dia darsal nagi ligo fi qissata Nabi Ibrahim ma Ismail nyer yala gasadu magiwele du sambala hata nebi alimina dua tagusu yala Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Rabbana kutina boy min shaitan ukutu shaitan boy min ajal tabu edinenna ajal tabi ruzuqina kutu huwa boy min shaitan lakini nare yalwele tena magas made nawel dumum bila dua nawel dumum bila dua yamu magasma yalwele tena haramia nyekuta kan harami kan kelem nyekuta ki harami ta kelem nyekuta ima harami useme alafu communication mawasiliano tabaina ta bama ya lafi boyi baba gitala orof kazi warja orof club nyerku rofi school ojaf be ofi mama fi jikoni nyerku maf muraqaba maf mawasiliano tabaina ta nyerku baba gani jukumu toto jibu rizki fi be lakini raba nyerku fisika ta islam maf yataga na ilate nagi mutu gikatulina nagi nongus shara alfutu sharwa ya shartini alfutu katulumi nina kam arba de khasara fi umma de khasara fi jamii yala de kan narabu mun kuwes kan mon bin nufaishena yala de kan narabu mun kuwes kan mon bin nufaishena lakini namazu dini tarabana lani nagi kosa hishma badum mwisho anazokumbusha takum hadith ta nebi kelem sunu nebi kelem inna min ijlalillahi ta'ala ikramu bishayba wa hamil alquran inna min ikramillahi min ijlalillahi ta'ala ikramu bishayba. وحامل القرآن. ده بيجي كلام حقيقة بلا شك من تكوز ربنا ودين ربنا كبير إكرام للشيبة. So هشمنا أزول السورستو أبيا شيب. So هشمنا أزول كبير. إن من إجلال الله تعالى من so هشمنا ربنا so هشمنا أزول الكبير السورستو أبيا دي الشيبة وحامل القرآن. ده so هشمنا أزول البيبة قرآن في قلبته. So هشمنا أزول ده يوم تنين ثلاثة الفوتو ناين أجل سويني ده ما هشمة. نبي كلم من هشمة ربنا هشمة أزول الكبير سورستو أبيا وأزول البيبة قرآن. لكن ناري أناس البيبة قرآن ده يا واسكنتنا يا مستوراتنا لدي سو نازول البيبة قرآن جسو نويدا زده ساكلا. ده هشمة. ده ما هشمة قدام ربنا. نبي يتكلم لنا ده حديثنا نبي وزول لا زاينا حديث ده في صحيح البخاري، حديث ده في صحيح البخاري. نبي كلم إن من إجلال الله. نبي كلم حقيقة بلا شك من هشمة ربنا من تكوز ربنا هشمة زول كبير ما هشمة زول البيبة قرآن. لكن نبي أزول البيبة قرآن ده واسكان مستورة جيجانا نوكيلا واسكان. كنا أرجنا ربنا كنا أرجع في سنة النبي كنا ودينا كلا زول هشمته ده أديني تنا قالي منا ده أديني تنا قالي منا وزول لي كان ما قونس كلامته كان قونس كلامات النبي كان كلامته أسكتكم أبو صوت المونس. لكن كلامات ربنا ما تكوس أدب. كلامات ربنا ما تجرب فوق كوسا فوق شنو أدب أسكت كن ما هشمة ده نتيجة alnamagira barayalati naseme au tada ruha kantamaza kantamaza asma za shaib tena kelem tala ruha. Lakini hishma kalamata rabbana kinaso ده نتيجة alnamagira barayalati na hishma kalamata rabbana shorkanta hishma kalamata rabbana tabi hishma zolal kutu kalamata rabbana fi dusto سورة الحجرات. ربنا يكلم سنو يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. إتكم أناس الآمن ما تكم أرفع إستكم فوق إست النبي. ربنا يكلم في سورة الحجرات إتكم أناس الآمن إيمان كامل ما تكم أرفع إستكم فوق إست النبي. استنبي في لدسانه استنبي يا أحاديث متى جرب أرفس استكفرس استنبي ده قرآن يجي كلم ده ما كلمات النبي يجي كلم ده كلمات ربنا يجي كلم متى أرفع استكفرت استنبي كنا ربا يلاتنا في هشمة كلمات ربنا كنا ربا يلاتنا في هشمة كبارين تنا. Kana gaina miskitini kana gisa boaze munfishia yalole afisem ya milan yalole fil minina alfima yala tena kinarabo mun fi hishma kalamata rabbana. Lakini na nafi boy na magiraba yala tena fi hishma kalamata rabbana. Nabi Ibrahim rabba nyerkuto fi hishma kalamata rabbana. Ladikan babato kelem no nyerkuta yanteli manguro angura dabeta okelem babata iso aja rabana amrisheta. Lakini nare namara bayalatenna fi hishma kalamata rabbana. Anas kubar giso ajan algi غضب ربنا يلال في بونغاينا واجل غاينا يجي يكون مع اثر كبير. أزول كبير كان سو أجا نيربو كان غاينا وكون مع أثر كبير. سادة كنا فتا كنا تابا كلمات النبي ما كلمات ربنا. Let us rejoice indeed. This is the day of.